Pomono along, Siaji Sialido along Minglavapia. The video, Tinja Pito Magaro, Pali Baraka, Tadiadan, English Saku, Tinja Pito Magabia. Pomono ma, this how she melody video Yanamantia. This how Maro, the video do English grammar go, a diga tabido, then you don't have your ballet. This how Masoena, Susupa, unit Chakushi ballet. Unit 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unit အကုန်လုံးမှာတပည့်တော်တို့သင်ခန်းစာလေးတွေနဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေနဲ့တပည့်တော်တို့ English grammar ကိုလေ့လာသင်ကြားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်အရင်ဒီနေ့ကသင်ထားတဲ့ဗီဒီယိုမှာတပည့်တော်သင်ပေးသွားတာကတော့ tenses တွေအကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒီတစ်ပတ်မှာတော့တပည့်တော်သင်ကြားပေးသွားမှာကတော့ positive sentences ရဲ့ time expressions ကိုတပည့်တော်သင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာသင်ယူမှုလုပ်ငန်းစဉ်တွေတပည့်တော် English ဘာသာစကားရဲ့မြန်မာဘာသာစကားရဲ့နှစ်မျိုးလုံးကိုတပည့်တော်သုံးတော်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော် screen share ခွင့်လေးပြုပါဗျာ All right, we are going to learn about positive and time expressions. So, positive sentences. We have an example of positive sentences. Here are the example of positive sentences. Okay, let's read it. I eat an ice cream on Sunday. ကျွန်ုပ်ဒီတနင်္ဂနွေနေ့မှာ ice cream စားသည် So this is a positive sentence. Here on Sunday. This one is time expression. Remember that. So I eat an ice cream on Sunday. I like fruits. ကျွန်တော်တတိတွေကြိုက်တယ် That is positive sentence. We love flying kites. That is also a positive sentence. He drinks orange juice every week. That is also positive sentence, which includes time expression every week. This is a time expression. The same with on Sunday. On Sunday, every week. That is time expression. Those are time expressions. It wants to eat it. ၎င်းသည်အဲ့ဥစ္စာကိုစားခြင်းသည်တပည့်တော်တို့ဒီနားမှာဆိုလို့ရှိရင် it ကိုဘယ်လိုအရာတွေမှာသုံးလဲဆိုရင်တပည့်တော်တို့တိရစ္ဆာန်တွေကိုရည်ညွှန်းတဲ့အခါမှာတပည့်တော်တို့ it ကိုသုံးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာတပည့်တော်တို့ it ကိုလူတွေမှာသုံးလို့မရပါဘူးတိရစ္ဆာန်တွေကိုရည်ညွှန်းတဲ့အခါမှာတပည့်တော်တို့ it ကိုသုံးပါတယ်ဗျာ it wants to eat it အဲ့ဒါလည်း positive sentence ဖြစ်ပါတယ်ဗျာ You go to the park on Monday. So those are the examples of positive sentences. Here, on Monday, every week, on Sunday. Those are time expressions. All right, let's go to the next page. So how do we use positive sentences? With plural nouns like I, we, you, they. We have to use verb 1. Example, I eat, we drink, you eat, they go. But with singular nouns like he, she, it, we have to add as in verbs. တခုတကောင်တယောက်ဖြစ်တဲ့ he, she, it တို့ဆိုလို့ရှိရင်တပည့်တော်တို့က verb မှာ as ထည့်ပေးရပါတယ်ဗျာဥပမာ he eats she drinks it eats it goes ဒါတွေကဥပမာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ So let's go to next page. So here we are going to learn about time expressions.
Okay, here are time expressions. At, in, on, every. At 7 o'clock, yeah, I will show you. At 7 o'clock, we don't say in 7 o'clock, or we don't say on 7 o'clock. We say at 7 o'clock. That is correct. At 7 o'clock, at 9 o'clock, at 5 o'clock, something like that. At night, at night, at the weekend. So the next word is in the morning, in the afternoon, in the evening. We don't say at the morning. We don't say at the afternoon. We don't say at the evening. That is incorrect. We say in the morning, in the afternoon, in the evening. So let's go to next word. On Sunday, on Tuesday, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. All right? We don't say at Monday. We say on Monday. Every day, every weekend, every week, every month, every year. We can also say every Sunday, every Tuesday. That is correct. Every Sunday, every Tuesday, every Monday, we can use that. All right. So those are time expressions. ရှင်ပြတို့အားလုံးဒီတပည့်တော်သင်ကြားပေးသွားတဲ့သင်ခန်းစာလေးကိုသဘောပေါက်မယ်လို့တပည့်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဗျာနားမလည်တာလေးရှိရင် YouTube comment အောက်မှာတပည့်တော်တို့မေးလို့ရပါတယ်ဗျာတပည့်တော်တို့အတက်နိုင်ဆုံးပြန်လဲဖြေကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒီတစ်ပတ်ကတော့တပည့်တော်သင်ကြားပေးသွားတာကတော့ positive sentence တွေရဲ့တပည့်တော်တို့ time expressions တွေရဲ့တပည့်တော်တို့သင်ကြားပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒါဆိုရင်တပည့်တော်တို့လေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေရှိပါသေးတယ်ဗျာလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေတပည့်တော်တို့စာမျက်နှာ15မှာဆိုရင်တပည့်တော်တို့ study skill ဆိုတဲ့ဥစ္စာခေါင်းစဉ်အောက်မှာသွားပါတယ်ဗျာအဲ့ဒီဥစ္စာတွေကတော့တပည့်တော်ခုနသင်ကြားပေးသွားတဲ့ positive sentence တွေရဲ့တပည့်တော်ခုနသင်ကြားပေးသွားတဲ့ time expressions တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီစာသင်ခန်းလေ့ကျင့်ခန်းကိုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ကတော့ဘုံဘုံတို့ဆရာကြီးဆရာလေးတို့ကိုအဲ့ဒီလေ့ကျင့်ခန်းလေးကိုလုပ်စေချင်ပါတယ်ဗျာဒီတစ်ပတ်အတွက်တော့ဒီလောက်ပါပဲဗျာ